mengatakan, iyako engka tau de napura yakikai namate, akikaiwi ko matei, tapi bukan akikah namanya, mattampung. Ini penting. Aga istilahna ko ki Pangkep? Mattampung juga ya? Sampu, ya. Iyamitu laitampu tau mate de napura yakikai. Iyako manessai pura takikai, aja tatampungi. Karena iyatu attampungengnge passelle akikami. Tapahani? Jadi tau matewe mitu itampung, apa iyako tau-tau yakikaiwi. Tapi iyako manessai pura yakikai wettunna tuwo, tidak usah, aja natatampungi. Nasaba iyamitu fungsinna attampungengnge. Ini juga imam pegawai syara seharus kasih tahu. Kalau menyembelih pada pelaksanaan attampungeng itu akikah. Sembelihan akikah untuk almarhum. Makkeda weddiga, engka ciddi tau panrita palabai.